Маца хьалха ирзошкахь шу къевсина, дов даьлла хиллера ламанан цхьана юьртахь вехаш волчу шина нохчочун. Жайнебра, Солтмурада. Дош дашера а даьлла, дов дуьйне даьллера, нах машенна юкъа а хӀуьттуш. Амма шиннах цхьанна, Жайнебарна, дарвеллачохь каделира Солтмурадан шаьлта тоха. Юьртахоша хилла леллачун жамӀ а дина, ваӀда йира боху, шаьлта тоьхнарг юьртахвала дезар. Жайнеба юьртан сацам тӀехь юьртахвелира, ткъа Солтмурд шен дагахь хенаца бекхам бер ша аьлла, висира. Хан хенаца зама елира, даймахкахь ара мостагӀа чу веана тӀом хьевзира. МостагӀчунах леташ вара хӀетахьлера шу догӀо а. Дера летачу Жайнебарна тӀехьахуш волу тур тоха тӀаьхьа догӀу мостагӀа гина, Жайнебар ларлолахь олуш мохь тухуш, Солтмурада тур тоьхна, тесна белшаш тӀера корта кхоьссина дӀабахийтира. Юха хьажавеллачу Жайнебарна йоццучу хенахь моттаделла хиллера, Солтмурада шен цӀе йоккхуш мохь тоьхча, и шен бекхам бан волу. ТӀом бирзича, чевнаш ехка хевшинчохь Жайнебара хаьттира шен довхочуьнга: «ВО, Солтмурд, кху тӀамехь ма боккха аьтту бара хьан суна бекхам бан. ХӀунда витира ахь со, суна тӀаьхьа догӀу мостагӀа вийна?» «ВО, Жайнебар, соьгахула хьо маьрша а воцуш гӀолийта бакъо яцара сан. Доккханиг тӀедеача, жиманиг дита олуш ду вайн дай. Вай зе кхоьллина хӀума ю хӀара дуьне. Вайша-м къевсинарг ирзошкахь вешан цхьа шу бара, ткъа арахьара мостагӀчо вайца къуьйсург вайн даймохк бу, вайн дай ирзош. И ларбар ду вайн хӀоранна коьртаниг. Жайнебар, со хьайна къинтӀера ваьлча, хала а ца хеташ, вайша мара кхетийтахьа цуьнгара хьо, къинтӀера валархьама ваьккхина вара ас», — олуш вела а луш, къевлина шена мара воьллира Жайнебар Солтмурада. Иштта доьрзу-кх мостагӀалла, доттагӀалле бохуш, бӀаьргийн хьаьркашкахь хиш лепара цу шинне. «Жайнебар, вайша вайн дай баьхначу юьрта ирзошка вайтахьа», — элира Солтмурада.